Nyob zoo rau ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus, zoo sab kws muaj lub caij nyoog no rov ntsib peb cov nam cov txiv cov phooj ywg suav dlawg nyob rua saum lub ntuj huab cua ntawm no. Vam has sab tau mej txhua leej txhua tus yuav ntsib txuj kev noj qab nyob zoo es kuv vam has tas mej yuav koom kuv thaum pib mus rau thaum xaus hab. Hnub no kuv tuaj ntawm no mas muaj ob yaam kws coj tuaj tham pub rau peb suav dlawg noog xws li qhov thib ib yog kuv yuav lug tso tus puj Moob Nyab Laj kws ob peb hnub dlhau lug lawm nws thaij ib qhov video ntawm nws lub zej lub zog ntawm nws cov tuab neeg kws puab muaj ib tug pluj tug tuag es puab ntaa lub nteeg hov puab dlha qeej le caag hnub kws xaus es yuav kwv tus tuag ntawd coj moog faus na. Ces nws tau thaij ib qhov video li ntawd, ces muaj tuab neeg tuaj sau ntawv tuaj has ub has nuav rua nws ces nws npau tawg heev ces nws txawm tuaj qha has tas yog vim le caag puab txhaj le ua le hov, hab nws tuaj tshev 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 suav dlawg has tas tsis muaj leej twg kws yuav nplua nuj le puab cov Moob Xa Pas hov lawm es tsis txhob moog has puab lawm rau qhov puab nplua nplua nuj puab tub nyob tsev ob peb tshaab lawm es puab ua tej ntawd yeej yog puab nplua nuj na yom. Ces yog li ntawd kuv yuav muab nws qhov lug coj lug tso rau peb suav dlawg noog hab kuv yuav muab nws qhov video kws nws thaij puab rov dlaim aav ntawd tso me ntsis rau peb suav dlawg saib hab. Es kuas mej txhaj paub has tas peb Moob Nyab Laj cov kws tseem coj dlaab teev qhua vam meej txug qhov twg lawm. Es kuas mej suav dlawg pum qhov ntawd. Tshwj xeeb yog kuv xaav caw kuas Xub Khaab tuaj saib dlaim video hov es Xub Khaab ho tuaj teb qee lu lug nug kws kuv yuav nug nyob rau hov. Es qhov ib ces yog qhov nuav na. Qhov thib ob tuaj ces yog kuv yuav lug tso puj ntxawm Vwj kws yog tug Yexus cuav nyob rau teb chaws Amelikas ntawd tug ntseeg kws nws tau tsiv tawm ntawm paab pawg ntseeg puj ntxawm hov lawm. Ces tam sim nuav puj ntxawm puab tau tsim ntau yaam teeb meem rau nws ces nws tau tawm tuaj qha qhov tseeb txug txuj kev cuav ntawm puj ntxawm puab. Es mej leej twg cov kws mej tsis tau nov no los ho lug noog, ho cov kws mej nov lawm no los mej ua tub zoo noog hab. Es kuas mej txhaj paub has tas puj ntxawm txuj kev cuav yog cuav le caag, es kuas mej zoo ho coj moog qha rau mej cov neej cov tsaav, cov txheeb cov ze hab es kuas txhob yuam kev rau cov ntseeg puj ntxawm nuav na. Es kuv xaav kuas mej koom ob qhov no tub si thaum pib moog kuas rau thaum xaus na. Ces ua ntej ntawm nuav ces ca kuv tso tug quas puj Moob Nyab Laj kws nyob rua ntawm Xa Pas ntawd cov lug me ntsis rau peb suav dlawg noog saib nws has puas yog. Es caw mej suav dlawg koom dua rau kuv peb noog nws qhov lug ua ke. Txoj kev cai ntawd ces lawv yeej muaj tau hais tias thaum uas hnub uas xav kwv tus tuag mus na, ces lawv yuav tsum dhia li ntawd kom tus tuag thib ib ces nws muaj siab mus na, thib ob yog tias koj tsis ua dhia qeej li ntawd no ces ib yam li xa tsis tau tus tuag mus na yog. Cov cem cem peb na, nej yeej tsis muaj leej twg ua neej muaj zoo li peb cov Hmoob Xa Pas no qhia nej na. Lawv li tias nhà lầu xe hơi bình thường na, hnub twg nej cov tuag thuam koj nej tuag yeej tsis muaj hais tias kev los lawm tias yeej tsis muaj leej twg kev cai rau nej. Peb ces peb tseem txawj qeej txawj nruas, peb ces tshuav qeej ntaus nruas, peb ces txawm muaj tus xa peb muaj neeg zov. Ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg, mej tub nov tug quas puj Moob Xa Pas ntawm no cov lug lawm. Nws thaam ntev ntev heev tab sis kuv tso lub ntsab lug tseem ceeb xwb ces kuv tso ob peb lug li no rau mej suav dlawg noog xwb. Tej zag mej ib txha nteg raug nws lub ntsab lug, ib txha nteg tsis raug kom kuv maam le muab has kom mej nkaag sab na yom. Nyob li tus quas puj Moob Xa Pas ntawm no qhov lug ntawm no mas nws has tas qhov kws puab dlha qeej li ntawd es dlha dlha lub aav taag li dlaim video ntawm no na, kuv muab tso ntawm ib sab no rau mej suav dlawg saib na. Es qhov kws puab dlha dlha qeej lub aav taag li no mas qhov ib yog qhov kws puab dlha li hov es kuas lom zem, kuas muaj luag es tus kws tuag ntawd txhaj le kam moog rua tom ntuj txag teb tsaus, txhaj le kam moog cuag puj cuag yawm, txhaj kam moog dlaab teb no mas yom. Ho yog puab tsis dlha li hov ces tus tuag hov tsis lom zem ces tus tuag hov tsis kam moog no na. Es qhov dlha hov no ces dlha kuas lom zem es kuas tus tuag hov txhaj le muaj sab moog rua tom dlaab teb no mas qhov ib ces yog qhov ntawd. Qhov thib ob ces nws has tas yog tsis dlha li hov no ces yuav xaa tsis tau tus tuag moog. Es yuav tsum dlha li hov es txhaj le xaa tau tus tuag moog txug cuag puj cuag yawm, txhaj le xaa moog txug. Ob nqai tseem ceeb ces yog ob nqai no na. Tab sis ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg, mej ho nrug kuv xaav seb, nrug peb suav dlawg xaav, hab mej suav dlawg tawm suab hab peb suav dlawg xaav txug qhov no seb peb Moob tug puj koob yawm koob kws Xub Khaab has na, yog tshwj xeeb yog Xub Khaab na, Xub Khaab koj tuaj nrug xaav hab peb suav dlawg xaav hab seb Moob tug puj koob yawm koob hov es yog caag yuav lug tsim ib cov kev cai li no rau peb Moob coj na yom. Es yuav has tas yuav tsum dlha li hov es kuas lom lom zem es tus tuag hov txhaj le kam moog rua dlaab teb. Yog koj tsis dlha li hov no ces tus tuag hov tsis kam moog rua dlaab teb na. Ces yog li ntawd, peb ho xaav li caag has tas tus puj yawm txwv koob los yog tus puj hab tus yawm kws lug tsim qhov kev dlha qeej no, yog caag ho lug tsim dlha li hov? Mej saib cov Moob nuav dlha mas kuv tsis paub mej pum li caag os. Tab sis rua kuv pum no mas zoo nkaus yog ib cov yawm quav cawv dlha xwb. Peb Moob mas thaum tau cawv pleev qhov muag lawm mas nws plhu tuab tuab, nws tsis paub txaj muag lawm, mas nws dlha ci xyaab ci caw mas nws dlha ua dloj ua dlej mas dlha luag dlha luag ua ub ua no mas ua txaus nkaus li yom. Ces kuv tsis paub mej saib li caag, kuv saib mas cov no mas yog taab tom nyob ib ntaa hu na. Cov no mas yog qaug cawv os. Ces tus dlha qeej los dlha ua dlaus ua dlig, ho tus kws ntaus nruas los dlha peg dlha nra, ntshai tsam puab dlhau aav lug yug mas zaam aav li zaam aav mas kev zaam aav kev dlha mus ntaus nruas na. Tus kws lug ntaus cawv los tseem ntaus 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 cawv tseem tsaa taw hlo qaug cawv ces tsaa taw hlo ua nraum qaum luaj aav tag hab na. Es cov kev cai nuav yog tus puj hab tus yawm ho tsim es yuav cas ho mus tsim ib cov kev cai li nuav no na. Es Xub Khaaj, yog koj tuaj pum no los kuv xaav kuas koj tuaj teb saib yog ua caag mej ho tsim qhov kev cai no, yog caag mej tus puj koob yawm koob kws tsim rab qeej lug rau mej tshuv, ho yuav mus tsim qhov kev paam tuag es dlha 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 aav lug aav taag lug quav nyuj taag li nuav na Xub Khaaj. Cov Moob nuav yog koj cov ntag os, tsis yog lwm qhov na, yeej yog koj cov na Xub Khaaj na. Ces nag mo los yog hnub mo kuv tub xa ib cov dluab rua Nkaj Maim puab saib los yog Nkaj Maim hab Ntsuab Zeb puab tas, puab lub teb chaws Nplog mas puab tsis tau pum dlua li, hab puab yeej tsis muaj cov kws tso tuag li ntawd na. Tab sis mej cov Xub Khaaj os, mej tseem tso nam ntsej muag ntsuab xab li hov na. Cov Moob hov ces yog mej cov. Ces peb cov Moob Nyab Laj cov kws nyob tim huv nroog es muaj nom tswv khoo no ces puab kuj xyum tso hleb hab, rau qhov tsis tso hleb ces nom tswv tshev dlhau li lawm ces ua tsis tau caag ces lam tso hleb. Tab sis cov kws nyob nrug dleb zog es haj tseem ua no ces yeej tseem khaum ob tug nyuag kaav tauj rua es ua lub nyuag tsev pheeb suab khaum ob tug nyuag kaav tauj, ob lub cos khi ob lub cos nqeeb rua es tseem tso nam ntsej muag ntsuab xab nam ntsej muag o npawv cuag nkaus ib phawj quav nyuj lawm na. Ces kuv tub muab cov dluab hov xa mus rua Ntsuab Zeb hab Xyooj Huas puab saib kuas puab tas puab teb chaws Nplog puab tsis ua li hov, tab sis cov tseem ua li hov mas yog Xub Khaab mej cov, Xub Khaab. Ces yog ua caag mej thuam thuam tas peb cov ntseeg cas nim coj ntau yaam ua luaj, tab sis mej cov teev dlaab los yeej tseem ib leeg coj lawm txawv lawm ib yaam, ib co ua ib co ho tsis ua hab. Ua li qhov ho yog ua li caag kuv xaav kuas Xub Khaab koj tuaj saib na. Es dlaim Tshwj Xeeb yog dlaim video kws dlha qeej ntawm no na. Es dlha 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 lub aav taag li hov. Cov no yog tuab cov ntsej muag quav cawv xwb os. Tuab cov ntsej muag quav cawv es thaum hov yog lo cawv lawm es dlha cawv xwb os. Yeej yog tshuv qeej hab kuas yeej yog dlha cawv xwb na. Ces Xub Khaab koj ho tuaj tshab txhais rau peb saib, yog vim li caag txhaj dlha li hov. Qhov kws dlha li hov iv nyiav yog dlaab tsi, qhov txaj ntsig qhov lub ntsab yog dlaab tsi, puas yog li tus quas puj nuav has tag no na. Yog tsis dlha li hov ces xa tsis tau tus tuag moog rua tom dlaab teb lawm. Yog tsis dlha li hov no ces tsis lom zem ces tus tuag hov tsis kam moog. Puas yog ob lub ntsab lug tseem ceeb yog qhov nuav na? Yog yog no los Xub Khaab koj tuaj qha rau peb tas, yog li nws has na. Yog tsis dlha qeej li hov ces tsis lom zem ces tus tuag hov tsis kam moog. Hab yog tsis dlha qeej li hov ces xa tsis loj moog moog na. Yog tag tag no los, yog ob lub ntsab lug hov no los koj ho tuaj qha rau peb paub tas puas yog li hov na. Ho yog tsis yog no los koj ho tuaj qha rau peb paub. Hab koj ncu ntsoov tuaj tshab txhais tas lub ntsab lug kws tsim qhov kev dlha qeej hov yog lub ntsab lug yog dlaab tsi, yog caag ho dlha qeej li hov. Kuv xaav kuas koj tuaj teb na. Xaav kuas koj tuaj teb rau qhov thaum ib pib mas pib txug rab qeej lug ne yog. Ces tsam nuav rab qeej thaij kag pum rab qeej kws mej siv paam tuag es coj moog dlov quav aav ntawd os. Ces koj tuaj tshab txhais qhov ntawd rau peb suav dlawg noog. Dhau li ntawd ib nqai ntxiv kws yog nqai thib peb ntawm tus quas puj nuav cov ntsab lug mas nws has tas kuas tsis txhob has puab cov hov lawm, vim puab yog Moob Xa Pas mas puab yog cov kws nplua nplua nuj, muaj tsev nyob ob peb tshaab, hab tsis taag li ntawd los puab yeej muaj tsheb luj tsaav ib yaam li luag lwm haiv neeg, puab yeej nplua nuj heev lawm. Cov kws lug has puab mas yog tuab cov kws tsis muaj txag nplua nuj lossis tsis paub dlaab tsi, tsis muaj ib cov Moob nyob qhov twg yuav muaj cuag puab lawm no na. Tus quas puj Moob no mas nws lug khaav li hov na. Nws lug khaav has tas puab nplua nuj heev lawm, puab tub muaj heev lawm, nyob tsev ob peb tshaab. Tsis taag li ntawd los puab muaj tsheb luj tsheb miv tsaav tuab si li lawm, es tsis muaj cov Moob nyob qhov twg kws yuav nplua nuj cuag puab lawm. Ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa Moob suav dlawg, puas yog li ntawd na? Mej xaav nws lug lug no puas yog, puas siv tau na peb tsoom Moob? Tsuav yog yug muaj nyaj nplua nuj lawm ces yug tej kaab lig kev cai txawm yuav qas npaum caag, txawm yuav phem npaum caag los yeej khu tsis tau li los? Hab yug yeej muaj cai ua ywj sab ywj ntsws li os? Los yog peb ho xaav has tas peb nplua nuj es peb yuav tsum khu hab no, los yog xaav has tas tsuav yog peb nplua nuj lawm ces peb xaav dlaa aav cuag tus nyuj los yeej dlaa tau li. Es txawm yog peb tej kaab kev muaj ntug nco, puj yawm txwv koob qha ncaaj qha nceeg los peb yeej muab ua tsis ncaaj, muab ua qas rua lub nplaj teb no los peb yeej ua tau li no los yog li cas na? Mej nrug kuv xaav rua tus puj Moob no cov lug na, nws has tas puab mas puab yog neeg nplua nuj, nyob tsev ob peb tshaab, hab puab tseem muaj tsheb luj tsaav tuab si hab. Es nyiam muaj ib cov Hmoob kws nplua nuj cuag puab lawm cag. Lus no nws has na, tab sis kuv tsis paub tas mej xav li cas. Koj mus ntaus nyob rau saum YouTube, koj has tas miv nyuas Hmoob xa pas thov nyaj, lossis miv nyuas Hmoob xa pas thov khawv. Koj sau ua ntawv Nyab Laj los Nyab Laj yeej tso pawg lug li, koj sau ua ntawv Hmoob los yeej muaj cov tawm li. Peb Hmoob Nyab Laj cov txom nyem muaj ntau qhov heev, tab sis cov kws thov khawv heev mas yog cov Hmoob xa pas na. Es kuv xav paub tas tus puj Hmoob no has tas, xa pas mas nplua nuj heev lawm. Kuv tub moog nyob pem has tas yeej muaj ib cov nplua nuj heev, tab sis kuv ntseeg tas muaj ib cov txom nyem heev hab. Rau qhov peb Hmoob no mas peb tsis tau pum nyaj tim li no, yog nyaj npiv liam ne na. Ces thaum nyaj tim tuaj lauj no ces Hmoob ca li muab Hmoob cov av muag tag rua Nyab Laj ces Nyab Laj tuaj txeeb nyob huv plawv nroog tag ces Hmoob tsiv mus nyob tom teb, muab qhov av ntse kev muag ces mus nyob puag tom teb, mus nyob puag tom tej qhov kwj nkhaus nkhaus tej, ces muab cov av tseem ceeb muag rau Nyab Laj tag lawm. Ces siv ob peb xyoos ces yus cov nyaj nab ntsho tag ces yus txawm ca li txom nyem lawm. Es kuv pum tas peb cov Hmoob xa pas yeej muaj cov kws nplua nuj heev li lawm, muaj tsheb luj tsaav li tus puj Hmoob no has, muaj tsev nyob ob peb tshaab li hab ntag. Tab sis yeej muaj cov txom nyem heev li hab no na. Kuv tub moog nyob xa pas lawm hab, kuv tub moog nyob tau ob peb thiv xa pas moog lug lug li hab no mas yog. Ces kuv yeej pum tas muaj ib cov Hmoob, ib cov puj Hmoob mas naav ua dlog ua dlig mas thov khawv tag tag li hab, caum cov neeg txawv teb chaws mas caum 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 kws puab laaj tag li hab. Muaj ib cov me nyuam Hmoob mas dlai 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 cov neeg txawv teb chaws li hab, txaus nkaus li hab no na. Es kuv tsis paub has tas ua li yog nplua nuj es laam tuaj ua li hov thov nyaj los yog yeej pluag hab tag, kuv tsis paub qhov hov na. Tab sis kuv xaav tas yog nplua nuj taag tug li kws tus puj Hmoob no has mas tej zag yuav tsis muaj cov kws tuaj thov khawv li hov lawm no na. Es mej suav dlawg sim nrug kuv xaav saib puas yog li ntawd. Kuv ntseeg tas peb cov Hmoob kws mej nyob txawv teb chaws es mej tuaj moog ntoj ncig teb chaws nyob rau ntawm xa pas ces mej yeej pum cov Hmoob kws thov khawv no. Es yog mej leej twg tub los moog ncig peb lawm es pum cov Hmoob kws thov khawv no no ces mej comment rau huv qaab dlaim video no has tas mej tau pum hab tag no na. Es saib tus puj Hmoob no yuav has li cas. Tus puj Hmoob nws khaav has tas puab cov Hmoob xa pas nplua nplua nuj lawm nyob tsem ob peb tshaab, caij tsheb luj tsheb av tsau lawm xwb no yog. Nws cov lug Nyab Laj nws has li hov na, caij tsheb av tsau nyob tsem ob peb tshaab lawm, mas tsis txhob moog has puab li. Txawm yog puab ua li hov los yeej zoo kawg li lawm. Yeej zoo rau puab kawg na, tab sis rau peb neeg nplaj teb peb saib tes zoo tsis heev na yom. Mej saib cov kws dlaag dlaag lug av taag no mej xaav li cas na? Ib lu lug ntxiv nyob huv nws cov ntsab lug mas nws has tas cov kws has has puab ces tuag ces yeej tsis muaj leej twg ua kev cai tsua li, tsis paub dlaab tsis paub qhua li lawm, txhaj has puab xwb. Puab mas puab yog cov kws paub paub kev cai dlaab qhua, puab paub paub tej teej tug, kws yog Moob tej teej tej tug hov mas puab txhaj yog cov paub. Txawm yog puab tuag los puab yeej muaj neeg tuaj zuv, puab tuag los yeej muaj tug kws tuaj dlha qeej rau puab. Cov kws has has puab sau sau ntawv has puab li ub li nuav txug puab qhov video hov mas cov no mas tuag mas tsis muaj leej twg tshub qeej ntau nruag, tsis muaj leej twg ua kev cai rau puab na. Tus puj Moob no lu lug thib plaub mas yog lub ntsab lug thib plaub mas nws has li hov na. Ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg, kuv xaav tas mej suav dlawg nrug tawm suab rau qhov no na. Peb Moob qhov kws peb Moob ua es dlaag dlaag paj aav lug aav taag no es ua li lwm haiv neeg puas qhuas. Kag peb cov Moob xwb kuv ntseeg has tas ntshe 80 mus rau 90 percent tub tsis qhuas lawm. Es lwm haiv neeg puas tuaj kawm peb tej kev dlha qeej hov, puas tuaj dlaag dlaag aav lug aav taag li hov, puab tuaj pum peb tej kev paam tuag es muab tus nam tuag hov coj lug khaum ob tug nyuag kaav tauj tsua es muab coj lug tso nam ntsej muag ntsuab xab, nam ntsej muag lwj kaa ntsuav hov es ua li lwm haiv neeg puab puas qhuas. Nuav mas yog has txug yaam kws tsis zoo ntawm peb cov Moob xwb. Mej pum has tas zoo no los kav chawj mej, tab sis peb pum mas tsis zoo na, tsis zoo. Yuav tsum rau huv hleb, tsis taag li ntawd los yuav tsum ua li cas, tej kev dlha qeej nuav los yuav tsum tshuv, yuav tsum moog maam maam, yuav tsum ua raws kev raws cai tag tag xwb. Yuav tsis taag vwm cawv vwm loj vwm leg, dlha ces rau khau oom rau ces txhob txwm muab txhais nam kwv taw hov npuaj aav txaws txua txaws txua rau tim tej mas koj saib cov tuab neeg kws nyob ze hov mas puab muab kaus thaiv kwv taw taag li na. Rau qhov aav txaws dlhau li ne, ces puab lug aav taag li ne. Ces mej saib cov no mas nws tsis yog paam tuag, cov no yog ua si ua lom zem tag xwb. Es cov no es puas muaj leej twg qhuas? Es nuav es yog leej twg qha li ntawd? Leej twg qha has tas ua li nuav ces yog nplua nplua nuj lawm es ua li nuav, Hab ua li nuav ces yog yug vaam vaam meej caij tsheb av tsau lawm es ua li nuav leej twg qha li hov na. Kwv tij Moob, kuv xaav tas peb cov kev cai kws zoo li nuav na, loov nyo na, loov nyo na. Nam ua li nuav nam tsis raug ntsej tsis raug muag li, tsis muaj leej twg xaav saib. Zoo nkaus tas lauv xwb na yom, zoo nkaus ua video hauv TikTok es txhoj pob ua si kuas tuab neeg saib coob es kuas kaus view xwb na, kuas tau view xwb na. Es caag yuav mus ua tau ib cov tas lauv tag npaum. Ces kuv tsuas tham me ntsis li nuav rau peb suav dlawg noog xwb. Es qhov tseem ceeb ces xub khaab koj ncu qaab ntsoov tuaj noog kuv ob peb lu lug thaum xub thawj es yus ntsoov teb saib puas yog koj tus puj koob yawm koob kws koj has tas tsim taab qeej hov yeej yog tsim es dlha lug dlaa aav li nuav los yog caag no na. Es koj tuaj teb cov ncauj lug nuav rau peb suav dlawg na. Es kuv tseem tos saib koj puas tuaj teb os. Hab cov dluab kws kuv xaa rua Nkaj Maim hab Ntsuab Zeb puab saib hov na, es ntsej muag Ntsuab Xab hov na, es cov dluab hov na, saib koj ho has li caag, koj ho tuaj teb li caag na, mus has Nkaj Maim hab has Ntsuab Zeb ob tug es kuv ob tug muab xaa rau koj saib na. Tej zag koj muab kuv nplob lawm, rau qhov hnub peb caav tom qhov koom Messenger tod ces koj tsis kaam nrug peb caav ces koj ntshai ces koj txawm ca muab koj ca tawm tod na. Ces kuv sau ntawv tom koj qhov message rau koj los koj tsis teb na. Ces tej zag ntshe koj tsiv li hov lawm. Es yog tsis teb no los kav chawj, tab sis yog teb tseem muaj lug teb qhov nuav no los yeej meem tuaj tshaab txhais saib cov ntsej muag Ntsuab Xab cuag pawg quav nyuj ntawd yog li caag, koj kuas Ntsuab Zeb hab Nkaj Maim ob tug xaa rau koj saib na. Es kuv ob tug mus rub cov dluab kws kuv xaa rau tom koom kws peb sib caav tod, es xaa rau koj saib, es saib mej ua dlaab tsi li hov na. Yuav tsum tso ntsej muag Ntsuab Xab li hov es moog paam tuag ces yus tso paa tsw lwj taag es yus txhaj le tau koob moov los los yog li cas. Es koj mus tshaab txhais cov hov rau peb noog hab tshaab txhais cov dlha qeej, dlha dlaag lug aav taag nuav, koj tshaab txhais cov rau peb suav dlawg noog saib cov ntsab lug puas yog li tus puj no has na. Ces dlhau ntawm nuav moog no ces kuv yuav lug moog tso tus ntseeg puj ntxawm kws tau tsiv tawm ntawm paab ntseeg puj ntxawm lug moog rua cov ntseeg Yexus lawm. Es nwg tawm tuaj moog qha qhov tseeb txug puj ntxawm txuj kev cuav kws nwg tau coj rua nwg tsev tuab neeg hab nwg coj rua nwg cov ntseeg cov tswv cuab na. Es caw mej cov nam cov txiv cov phooj ywg suav dlawg nrug kuv peb koom ua ke noog tug kwv tij nuav nwg lug tham txug qhov tseeb ntawm puj ntxawm txuj kev cuav. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom phooj ywg, peb haiv neeg Hmoob nyob thoob plaws lub ntiaj teb no. Ntawm no kuv yog Vij Tsab, kuv tuaj ntawm no ces kuv yuav tuaj teb no chiv hawm thiab yuav qhia qhov tseeb pub rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tug, tshwj xeeb yog peb cov kwv tij kws nyob rau sab Nyab Laj teb thiab nyob rau teb chaws Nplog. Ob lub teb chaws no yog ob lub teb chaws uas ntseeg niam nkauj ntxawm yog coob. Ces txhua lub teb chaws ces tsis muaj, teb chaws Fab Kis ces no ntseeg ob peb nyuag yim tsawg tsawg xwb. Teb chaws Amelikas los kuj ntseeg cov laus xwb, cov hluas lawv yeej tsis ntseeg. Cov hluas uas lawv kawm txawj kawm ntse kawm tag ntaub ntawv Amelikas lawm ces lawv tsis ntseeg. Es yog li no kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tug, kuv tuaj ntawm no ces kuv yuav tuaj teb Cib Hawj. Cib Hawj, kuv hais rau koj na, ua ntej ntawm no koj xav kom kuv hais koj, koj xav kom kuv teb koj, koj sau ntawv rau kuv ntau ntau los lawm, tab sis kuv tsis hais koj, tiam sis hnub no koj xav kom kuv los teb koj thiab hais koj no los hnub no kuv tawm tuaj hais rau koj lawm os Cib. Es kuv hais rau koj hais tias, nim no niam nkauj ntxawm thiab koj tsis tas yuav liam txim rau kuv ntxiv lawm na mog. Kuv hais rau koj, ib tug neeg laus lawm, rau 70 xyoo lawm, yog neeg paub qab hau lawm, tsis tas yuav hais lus me nyuam yaus li ub li no Cib. Ib tug neeg laus rau 70 xyoo plaub hau dawb paug, nim no twb yuav puv 120 xyoo lawm, es yus hais dab tsi los yus txawj xav txawj hais, es tsis tas yuav liam txim ib yam li niam nkauj ntxawm thiab koj tam sim no nej liam txim rau kuv na. Hais rau koj, koj tsis tas yuav muab Vaj Lug Kub coj los mus nyeem pes tab pes tauv zoo li ib tug neeg tsis tau paub ntawv li ko coj los mus hais, es nyeem tag coj los mus cem kuv li ko Cib. Koj yog ib tug neeg laus lawm, luag tej laus los hais tias noj tsis dua hluas xav tsis dua laug, koj yog ib tug neeg laus lawm, rau 70 xyoo lawm, es koj tsis txawj xav li. Koj tsis txawj xav, koj tsis paub dab tsi li, es koj lam tau lam tuaj cem, lam tau lam tuaj hais kuv. Koj liam kuv hais tias kuv nim tsis tau yuav niam yau os Cib. Kuv hais rau koj mog, kuv hais rau koj es niam nkauj ntxawm thiab neb liam txim li ko rau kuv na, neb paub tau tias thaum kuv yuav tawm mus lawm lauj ces nej yuav tsis muaj neeg los ntseeg lawm lauj no ces nej yuav liam txim li ko rau kuv es kom lawv ntseeg nej cov lus, lawv ntseeg nej cov lus. Nim no kom cov xib hwb tsis yuav kuv es kom kuv tsis tau chaw nyob kiag, tsis tau chaw cob cuab kiag no no yog. Tab sis kuv hais rau niam nkauj ntxawm neb os na, neb yeem ua li ntawd ko ces nej cov ntseeg yeem huab tawm xwb no Cib na. Hais rau koj, niam nkauj ntxawm los niam nkauj ntxawm tau muab kuv rhuav li ntawm ko rau saum niam nkauj ntxawm pawg ntseeg, nim no kom cov ntseeg niag nkauj ntxawm ntawd tsis paub ces lawv xav phem rau kuv no. Tab sis kuv hais rau koj na Cij thiab nej na, nej tsis tas yuav ua li ko es kom cov ntseeg tawm ntxiv ntawm nej mus na. Kuv hais rau koj tias tog niag nkauj ntxawm cov me tub me nyuam tsib leej me nyuam xws li Zuag Paj, Maiv Kab Paj, Muaj Hmoo, Tub Zoo mus rau Nuj Sis Loob, lawv tawm niag nkauj ntxawm puag 2021 22 ntawd lawm los vim nej cov laus ntawm ko coj ib lub nyuag siab phem phem li lim hiam li ko, lawv cov hluas lawv nyob tsis tau lawv thiaj tawm. Lawv pawg ntseeg niam nkauj ntxawm ntawm no tawg zaum no ces twb yog tawg zaum ob lawm na ib tsoom phooj ywg niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tug. Es kuv hais rau nej, qhia rau nej paub kom nej paub tseeb tseeb hais tias yog vim li cas es niam nkauj ntxawm cov me nyuam thiaj tawm hauv niam nkauj ntxawm mus lawm, tsis nrog niam nkauj ntxawm nyob lawm, ces twb yog niam nkauj ntxawm coj lub siab phem lim hiam li ntawd ntag. Niam nkauj ntxawm cov me nyuam thiaj tsis nrog tsis tau niam nkauj ntxawm nyob. Niam nkauj ntxawm cov me nyuam thiaj tawg mus ua ib pawg ntseeg, lawv nyob lawv ib qho los lawm. Ces cov hluas uas kawm ntaub kawm ntawv tshiab nyob teb chaws Amelikas ces lawv mus nrog nim no niam nkauj ntxawm cov me nyuam tag lawm os. Ho xws li cov laus nim no mob taw vwm lauj, cov laus ua tsis tau noj tsis tau haus lauj, ces niaj hnub mus tuaj niam nkauj ntxawm tog hais li ub li no rau tus ub tus no ib yam li tam sim no Cib ntag. Cib, koj xav kom kuv tham los tham rau koj ces kuv tham li no rau koj xwb. Es hais rau koj hais tias yog koj xav kom cov ntseeg tsis tawg tsis tawm ntawm niam nkauj ntxawm no ces nej cia li hais zoo zoo npaum nkaus li nim no hu lawv plig los kom tas xwb na. Ho yog tias nej siv lub tswv yim phem phem li ko no ces kuv xav tias tom ntej no lawv yuav tawm coob tshaj qhov ntxiv. Qhov uas nim no niam nkauj ntxawm cov me nyuam khiav tawm tag ntawm niam nkauj ntxawm mus lawm puag 2021 22 ntawd lawm, ces twb yog niam nkauj ntxawm cem nim no niam nkauj ntxawm cov me nyuam li ko ntag. Maiv Kab Paj twb yog niam nkauj ntxawm ib tug ntxhais uas niam nkauj ntxawm yug ntag, tiam sis nws tseem muaj peev xwm cem hais tias nws yog poj dab niam nkauj kuav kawm. Es tam sim no nej qhia Vaj Lug Kub los nej hais tias poj dab niam nkauj kuav kawm ces nej hais niam nkauj ntxawm tus ntxhais hlob ntag, Maiv Kab Paj ntag na. Ces niam nkauj ntxawm xuas qw ntaus Maiv Kab Paj ces lawv cov me nyuam thiaj li khiav tawm ntawm niam nkauj ntxawm tag mus lawm. Ces hnub no nej tseem xuas qw rau no nej cov ntseeg txhua tus ces kuv xav hais tias no lawv yuav tawm tag nrho xwb, lawv tsis nyob na, qhia rau koj paub li ntawd. Tsis tas li ntawd xwb, niaj hnub tam sim no los niam nkauj ntxawm tseem liam txim rau ib co ntseeg hais tias nim no kom tawm ntawm niam nkauj ntxawm mus es kom yuav mus ntseeg Xeeb Xyooj, niam nkauj ntxawm tseem tawm ib co lus ua ib co plaub li no rau niam nkauj ntxawm ib tug ntseeg thiab ob tug txwj laug uas nyob Nyab Laj teb. Tam sim no twb muaj ib rooj plaub loj npaum no twb tsis tau kho. Nej tseem hais rau tus ntseeg ntawd hais tias nws mas yog ib tug uas no neeg phem, nej twb tsis pub nws tuaj koom nej pawg ntseeg lawm, nej twb tsis muab nej tus npawb pe hawm tuaj nrog nws lawm, nej hais tias nws yog ib tug neeg phem lawm. Kuv hais rau nej na mog, tej teeb meem ntawm no nej twb tsim teeb meem txhov quav niab, tej teeb meem ntawm no niam nkauj ntxawm twb tsis tau kho na. Es niam nkauj ntxawm twb teem lawv lawm tiam sis mas tsis muab kho li, yuav los tau ob thiv peb thiv no tsis kho li. Thaum yog tias kho rooj plaub ntawm no es lawv nim no leeg hais tias lawv ua txhaum lawm, lawv nkag niam nkauj ntxawm ob ceg tawm sab nraud no ces niam nkauj ntxawm yuav lawv, tiam sis lawv hais tias lawv tsis tau hais li, tus twg los tus hais tias tsis tau hais li no ces niam nkauj ntxawm yuav muab lawv ncaws tawm ib yam li tam sim no niam nkauj ntxawm ncaws tawm kuv. Es niam nkauj ntxawm ua nim no npaum li no rau lawv na Cij, es koj tsis paub los? Es koj yog ib tug neeg laus plaub hau dawb paug rau 70 xyoo lawm, tsim nyog koj paub qhov phem qhov zoo lawm, leej twg ua txhaum thiab tsis ua txhaum lawm. Kuv hais rau koj na, niam nkauj ntxawm nej liam txim rau tus ub tus no tag ces nej liam txim rau kuv ib yam li nej liam txim rau lwm tus ntag na. Ces nej ua plaub ib tug tag ib tug tuaj ces thaum lawv tawm mus lawm no ces nej paub tau tias yuav tsis muaj neeg los ntseeg nej txoj kev ntseeg ntawm ko lawm ces nej yuav nrhiav txim li ub li no, hais li ub li no es kom neeg ntiaj teb ntseeg, es kom neeg ntiaj teb tsis txhob yuav kuv no, tsis txhob yuav lawv ib yam li yuav kuv lawm thiab no. Tab sis kuv hais rau nej, cov neeg ntsej muag ncaj siab nkhaus, neeg phem lim hiam li nej xwb, luag tsis ntseeg nej tej lus phem lus qias ntawm ko ib sim neej no na. Luag yog neeg laus, luag kawm tiag tsawg lub tsev kawm los lawm, luag paub txoj cai, luag fwm txoj cai, luag tsis coj zoo nkaus li nej pawg ntseeg dev npua cai, tsis muaj ib txoj cai los tswj hwm kom ncaj ncees. Ib tug ua ib tug rhuav, ib tug ua ib tug rhuav, rhuav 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 tau kawg cov ntseeg tawm tag lawm no ces nej muab lub txim liam luag hais tias luag niam yuav niam yau li ub li no. Es koj muab kom tau pov thawj los na Cij, koj muab kom tau pov thawj los, yog koj muab tsis tau pov thawj los, thaum kawg koj cov ntseeg, niam nkauj ntxawm cov ntseeg rov qab tawm lawm no ces twb yog tim nej tej ncauj ntawm ko ntag. Nej tej ncauj ntawm ko, luag tej laug hais tias hlais rau dev noj dev tuag, hlais rau dev noj dev vwm, tab sis tsis yog dev vwm, hlais rau dev noj ces dev cia tuag lawm na Cij. Neeg ntiaj teb yuav tsis tau nej txoj cai ntawm ko, luag siv tsis tau. Luag siv txoj cai zoo txoj cai ncaj ncees, tswj hwm pej xeem tswj hwm tej kav chaw ncaj ncees, luag tsis yuav nej txoj cai qiag neeg ntawm ko na. Ib tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa sawv daws, nej muab zaj video ntawm no share mus thoob plaws lub ntiaj teb no, hais rau peb cov Hmoob txhua leej txhua tus uas nyob thoob plaws lub ntiaj teb no, tsis tas ua ntej kws nej yuav los ntseeg niam nkauj ntxawm, nej hu xov tooj tuaj nug kuv na mog, kuv yuav qhia qhov tseeb rau nej. Kuv yog tus xub los ntseeg, tiam sis kuv yog tus xub tawm, kuv yog tus xub tawm ua ntej. Qhov tawm ntawm no yog vim li cas? Twb yog vim lawv liam txim ib yam li tam sim no Cib thiab niam nkauj ntxawm liam txim rau kuv ntag, kuv thiaj tawm lawm na mog. Thov ua tsaug ntau, peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo. Ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg, mej tub nrug kuv peb noog yawm kwv tij nuav has txug puj ntxawm lub qai taag lawm. Kuv vaam hab ca sab has tas mej suav dlawg yeej nkaag sab has tas txhua teg num los yog txhua yaam kws lug ntawm puj ntxawm Vwj lub tswv yim lug, lug ntawm tus Yexus cuav no lub tswv yim lug ces yeej tsis muaj ib qho kws yog Vaajtswv lub le na, yeej yog dlaab Ntxwg Nyoog lub 100 pos xees xwb na. Ces yog le ntawd txug caij txug nyoog kws dlaab Ntxwg Nyoog lub fwj chim, dlaab Ntxwg Nyoog lub tswv yim yuav puam tsuaj lawm. Ces peb yeej meem share cov video no, share cov lug no rua suav dlawg noog, es kuas suav dlawg paub ceev faaj txug tus puj ntxawm cuav ntawm no. Es tub tsis yog has txug lwm yaam le nwg tsev neeg kag xwb, nwg tseem muab laij taag tuab si le kws tus kwv tij nuav has no na yom. Es nwg nim naj nub qha Vaajtswv txuj lug mas nim naj nub qha has tas nkauj kub kaws, puj nkauj kub kaws le ub le nuav. Xav ntshai has lwm tug no has tas yog nwg tus ntxhais hlub no na yom. Nwg tus ntxhais hlub nwg tsis sib hum ces nwg txhu qaws peg nwg tus ntxhais hlub ces nwg tsib tug me nyuam txhaj le tsiv taag lawm tsis nrug nwg nyob lawm. Ces nwg nyob huv tsev ces tshuav cov nam kws mob mob taw vwm ho tuaj nrug nwg nyob es tuaj tu nwg xwb ho nwg tsev neeg cov me nyuam tub tsiv taag le lawm no na. Es ib tug zoo le nuav es yuav caag yog Vaajtswv, yuav caag yog Yexus na? Nwg has tas Yexus rov qaab lug zag nuav yog nwg, mas nwg rov qaab lug zag nuav mas yaav taag lug mas Yexus lug mas Yexus nim coj ntaaj lug, tab sis mas nwg lug zag nuav mas nwg coj kev thaaj yeeb lug. Ua caag nwg tsev tuab neeg xwb los tub tsis muaj kev thaaj yeeb le. Nwg tsev tuab neeg xwb los tseem kag nwg tus ntxhais xwb los nwg tseem rug qws peg nwg tus ntxhais hab. Kev thaaj yeeb nyob qhov twg? Kag nwg cov tswv cuab xwb na. Ob peb tug nyob teb chaws Nplog, ob peb tug nyob Nyab Laj teb, ob peb tug nyob Faab Kis teb xwb, ob peb tug mob mob taw vwm nyob teb chaws Amelikas xwb los nwg tub coj tsis tau, tub tsis muaj kev cai tswj hwm puab zoo, tub coj tsis tau puab le, yuav caag tas yuav lug tswj taag nrho lub nplaj teb nuav ntuj. Tsis yog le na. Es kuas peb tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg, txav kuas dleb cov cuav no na. Cov cuav no mas yog cov kws yog tus Yexus cuav kws Tswv Yexus tau has tas yuav muaj Mexiyas cuav no, cov no yog cov Mexiyas cuav ntag na. Es peb txav kuas dleb os, tsam no qhov tseeb yuav tawm tuaj na, tom ntej no tej zaum tseem yuav tawm ntau tshaj os. Mus txug kawg ntshe xyov puj ntxawm pais kawg lawm ntshe puas muaj leej twg coj puj ntxawm mus faus le hab na. Ces mej noog txuas ntxiv rua tom ntej os, yog tawm tshab ntxiv no los peb mam li has tuaj rua mej suav dlawg noog na. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dlua, nyob zoo.